Ibá Vision News. Aijja 21 February 2013, bicíbbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar Mondur halot añárar korespondente hóbor der. Aijja Mondur halot ki añáre detail zanai do. 18 tarík, February 18 taríkor mazé Ludainor mazé asé Mogadde, Nazaka goliyóre asé, beca beci maincóre asé, maiddór goriyóre asé, beca beci zulum ókkol goijjé morotfuaindóre. Ar beci beci maiyafuaindóre asé, rape goijjé, mane rape goijjé hoilé zena goijjé deri gottú nelaiyóre. Héçe óilde ek nombor mazé Murtaza Begom, bafor nam Murtaz Begom, bafor nam Korimullah, 20 bosór. Wajeda, bafor nam Korimullah, 28 bosór. Monowara, bafor nam Zafar Alom, 19 bosór. Sinara, bafor nam Zafar Alom, 17 bosór. Iín óilde Abiyata maiyafuain. Te areggwá asé de, Ferdous, bafor nam Moloi Muhammod Nosim, 35 bosór. Areggwá asé de Abiyata maiyafua, só nomborot Senowara, bafor nam Lal Muhammod, 16 bosór. Hát nomborot Nunnahar, bafor nam asé Nur Muhammod, 25 bosór, ibá biyata maiyafua. Toi act nomboror mazé Bokiya, bafor nam Nur Hakim, 30 bosór, ibá yó biyata maiyafua. Endilla maiyafuain iínor asé gottú nela baijja baijja er asé zena gorí, ítara rator 10tattún dóri dóri 10 bazattún dóri 12 baza foijjonto asé ítara asé ham ókkol ín gorí ore asé lastor mazé tará bekkúne giyé goi. Toi iín óilde ar beci no hóbor. Sri Lankar neviye doriyattí ze 32 Rohingya manúic tuli loiyé, ínottí 17 zonoré bon gorí raikké, baki 15 zonoré hospitalor mazé elaj gorér. Ei 32 zon Rohingya ínoré Sri Lankar zimmadar ókkole Bormare gosái dibo buli hoór. Bormar parliamentor mazé Rohingya ókkolore forbáci buli hoine ilzam lagaiyé de yián golot mana zar. Rohingya koum ín 8 senchuri lóti Arkanor mazé asé buli bicí sabut ókkol asé. Dimokresi boni aiyér de Bormar mazé Rohingyar nosol furai felaibálla kucíc gorér de yiáno golot mana zar. Ar 1982or niyomore bodoli Rohingyare Bormar borabori koum banaibó de yiánore istekbal gorér buli Timoror furan president edde Nobel Peace Prize faiyé de Jose Ramos Hortaye hoiyé. Rasidongor torfótti parliament member Daw Khin Saw Weye Bormar mazé Rohingya asé né yiánor juwabor mazé Bormar immigrationor naib wazir U Kyaw Kyaw Win ye Bormar mazé Rohingya hoóde ibá kanuni nái buli hoi juwab diyé. Parliamentor member Abdul Razake hoiyé de, 1982or mazé ze niyom banaiyé ibá insani hukuk borabor no fadde yiánolla amottá noiya bana zouk buli hoine mocuwara diyé. Oscar Pistorius ek kúni mamlat kuthor mazé moddimot bazi baade zamanotolla ukile kucíc goijjíl, lekin nakamiyab óiye. Malaysia edde Philippinor military ókkol ekkán zagar barabari mazé duno torfótti bazabazir halot óiye. Bulgariyar Prime Minister Boyko Borisov resignation baade kom az kom 2000 lóti manúic ibáre poweror mazé wafes aibálla hortal gorér. Meksikor mazé gaille 6 bosór age 109 zon maincóre dóriyene bon gorí raikké górot edde tará ham gorédde inti yiánolla Human Rights Watch e budbare report diyé. Indiyar mazé sá samanor dor urédde yián, tolob hom fadde yiánolla ar ham nái de yiánolla hortalor mazé kom az kom duwá manúic mori giyói. Iín óilde Arvisionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.